Kan di sini saya perawat Sunda, saya memilih uang di sini saya tidak bisa keluar ya. Iya. Tujuannya untuk membantu bisa jadi keluar dia. Iya. Saya siap dia, saya punya Iya, betul. saya sudah selesai menyiapkan alat-alatnya, nanti prosedurnya Bapak Ibu jalan. Bapak bisa duduk. Nanti Bapak Ibu jalan dari sana, panjang, saya aman deh Pak. Jadi saya di sini akan melakukan Bisa saya sudah selesai melakukan tindakan efektif. Bagaimana perasaannya Pak sekarang? Bagus baik. Baik aja urusan saya, sampai di belum kelar ya Pak. Iya. Saya permisi, terima kasih.